Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Hari ini katong mau merayakan Imlek. Gong Xi Fa Cai. Ya, sebelum lanjut, bagi yang belum subscribe, mohon di-subscribe ya. Oke, thank you. Halo basudara, jadi hari ini beta ambil alih beta kaka punya channel, channel YouTube pastinya. Hari ini katong keluarga besar, lebih tepatnya dari mama, halo, keluarga Ko, katong ada merayakan Tahun Baru Cina. Gong Xi Fa Cai, 新年快乐. Angpaunya bagi. Memang akang bahasa bagitu ka? Nih, manja yuk, Om. Lalu ini ada bikin apa? Ada bikin apa ini? Oke, jadi sekarang yang udah kerja, yang mama-mama, yang kakak-kakak yang udah kerja lagi gantungin terang, angpau. Beta juga su seng sabar, kira-kira nanti yang punya channel, termasuk beta sama yang lain, kira-kira katong dapa berapa ya angpaunya? Katanya sih, menurut yang kasih angpau, door prize terbesarnya atau angpau terbesarnya 400.000 loh. Oi. Hah? Aplaus, aplaus. Mau lai, mau lai, mau lai. Oke, jadi keep on watching. Don't go anywhere. Hancur. Stay here. Hancur. Ikutin video. Hancur. Hancur. Oke, karena udah selesai, yang mama-mama su selesai gantong angpau, katong mau lanjut ke cabu angpau, tarek angpau, ambil angpau, apalah itu, yang penting bisa dapa angpau. Ke kalian, lanjut. Di sini meraya. Ya, katong bisa rayakan katong pung leluhur pung apa? Tahun baru. Lalu yang ada di sini itu seng ada yang seng dapa, semua dapa. Jadi, musti pilih bae-bae. To, musti pilih bae-bae. Ada yang kacil, ada yang sedang, ada yang besar. Yang dapa besar bukan berarti dia seng boleh yang kecil. Satu orang bisa tarik cuma satu saja. Ya? Satu orang bisa tarik satu saja. Kalau akang bisa habis semua, ya sudah. Jadi mulai dari yang paling kecil, dia naik, supaya yang paling besar, kaka tua ini seng, kalau su sampe 20, kaka tua seng dapa, ya sudah, seng usah. Kaka tua yang mana, kaka tua? Seng tahu. Oh, ini kaka tua. Mulai dari yang paling kecil, siapa yang paling kecil? Hore! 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 Ada lihat bingung. Tarik. Ini yang mana? Ada mau ambil mana? Ada mau ambil mana? Ada ambil. Tarik. Yang mana? Pilih yang mana? Ada mau ambil mana? Ada mau ambil mana? Cepat. Tarik. Satu saja. Iya. Yang mana tuh? Ah, sudah. Ya, sudah. Ore, buka, buka. Buka, buka. Rame-rame. Dia buang. Saya langsung buka. Nanti terakhir baru ini. Terakhir baru kas tunju. Ore. Sabar, sabar, ada. Apa itu, apa itu? Tulisan, tulisan. Kasih dia kas tunju, kas tunju, kas tunju. Ya Tuhan, goyang Tobelo. Dituntun ya, sabar, belum habis. Dituntun Lin dan Angki. Jadi goyang Tobelo. Goyang, goyang. Goyang. Goyang, iya. Goyang, iya. Goyang. Ayo, ayo, tarik, ayo. Ayo, sana, ada di sana lai. Kakak, ada sana lai. Sana lai, di belakang batu sana, di belakang batu. Buka, lihat sini, lihat sini, lihat sini, lihat sini, ya. Baca. Baca. Kasih ke sini, kasih ke sini. Kasih lia uang, kasih lia uang. Ada dia kasih lia uang, kasih lia uang. Lihat sini, kasih lihat. Sebelah sini, sebelah sini. Minta yang di dompet. Masih ada di sini lagi. Lihat, lihat di kamera sana. Jason, lihat kamera. Ya, oh ya. Eh, karase? Mana kas tunju, kas tunju? Salah kapa? Ada juga angka kertas itu. Masih ada. Ada pasang? Ada pasang. Ada. Iya. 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 Besar, besar. Selamat uang diambil. Ose mati. Sapa suruh manyanyi? Ose mati. Apa? Tuan, beta suara seng bagus saja. Baca, baca, baca. Baca, samua dengar. Sebelum uang diambil, Anda diminta menyanyikan sebuah lagu dengan suara merdu. Oh, ya. Ya. Maju, maju, nyanyi. Maju. Ya. Silakan. Song, song, song. Beta su goyang. Nah, dia seng nyanyi lai ni. Ini. Iya. Berapa Jesse? Jesse mana? Kas tunju. Jadi. Oke. Tarik. Foto, Kak? Hah? Baca itu dolo, baru ambil uang. Anda beruntung, tetapi sebelum menyimpan uang ini, Anda harus menirukan suara serigala yang melolong sebanyak lima kali dengan suaranya. Ah, suara serigala. Weh, masih kurang satu di sini, kata. Simpang aku sudah. Oh, sudah. Masih belum. Sudah, buka lah. Sudah, buka. Dia dapat 1.000. Ya, jatuh. Saya bilang. Sudah, dapat. Michael su taksian kali. Jadi berapa nih? Joget. Joget. Ada anjing kacil. Joget. Iya. Ambil yang tersembunyi ini, coba. Seng jadi. Yang sampai satu itu yang sebelah sana. Kosong apa? Ya. Baca, baca, baca. Ini ada uang. Anda mendapatkan kesempatan satu kali untuk menarik satu amplop baru. Tapi sebelumnya Anda harus mengucapkan kalimat terima kasih mendapat kesempatan lagi sebanyak tiga kali dengan suara nyaring. Terima kasih. Tiga kali. Terima kasih. Katong baru selesai dengan acara tarik ampau dari pohon ampau. Ya, dia kembali. Ya, jadi, perayaan Imlek kali ini cukup sederhana. di Natsepa. Ini perayaan yang setiap tahun katong lakukan. Ini tahun ini sio apa, sio? Sio babi tanah. Gongsi facoy. Aduh. Satu, dua, tiga. Go Generation dari Pantai Natsepa.